Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ un gâteau au pain perdu. Axbiz, ma twalim akken d aqdim, ad tebḍum akka ticeffarin de 1 centimètre. Ur tettaweḍ ara texbizt, à peu près akkaki. Ad tent-tegriyim zdaxel la cuisinière, des deux côtés akkaki. Teḥwiǧem lkas n sskeṛ, ad nessefsi en caramel. Ma yefsi en caramel, ad s-nernu lkas d nnefs n waman, iwakken ad t-nesmir sufella n uxbiz-inna, ad yecreb sirop, iwakken ad yiẓid. Atan tura serseɣ sufella ufernu, à petit feu, ur yejhed ara ufernu. Ur t-ttḥerrikeɣ ara s tejɣelt, ad t-ǧǧeɣ akka kan ma walaɣ-t ifetti cwiṭ cwiṭ, ad t-hucceɣ cwiṭ taṭawat, d ayaki. Atan tura yebda ifetti. Atan tura yefsi. Aql-i rwiɣ-t cwiṭ s tejɣelt, iwakken ayen d-yeggran n tḥebbuyin-nni n sskeṛ ad yefsi. Tura ad as-d-rnuɣ lkas d nnefs n waman. Mbeɛd ad ssefsiɣ sskeṛ-agi deg-s akka. Ad as-d-rnuɣ nnefs. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yefsi. Atan tura yefsi yakk sskeṛ-nni. Tura sirop-agi ad sweɣ yakk axbiz-agi. Axbiz akken i d awen-nniɣ, ilaq ad yili d aqdim yumayen. Mulac, ma yella yeqqur aṭas, ad tafem yesɛa aṭas, yettraḥ cwiya d aqdim. Donc, sxedmet axbiz leqqaq cwiya, deg yumayen telt eyyam, pas plus. Tura tigi ma sent-sweɣ yakk akkaki s sirop, ad llexsent, ad nnejmant akka, iwakken ad rnuɣ tiḥebbuyin nniḍen. Axaṭer yella le vide daki, twalaḍ aṭuṭac-agi. Ad rnuɣ ɣer-sent ticeffarin-agi n uxbiz. Voilà. Alamma teččur tɣum yakk ssniwa mliḥ. Ad tent-id-jemɛeɣ yakk akka, ad d-rnuɣ ɣer da. Iwakken ad teččar le fond n ssniwa-agi ad yeččar mliḥ. Tura ma kfuɣ yakk wakka, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen, ad nuqem deuxième étape. Tura nuɣal ɣer deuxième étape. Ad teḥwiǧem nnefs ritla uyefk. Ad teḥwiǧem snat n tjuɣlin meqqranin n sskeṛ, ad tuqmem i uyefk-agi. Ma tebɣam plus n tiẓeṭ, tzemrem ad ternum. Daki snat tjuɣlin n lfarina timeqqranin, yiwet n tejɣelt la maïzena. Ad smireɣ daɣen akka. Ad d-rnuɣ nnefs n tejɣelt n dessert n la vanille. Ma d tijɣelt-agi tameqqrant n wudi, alamma tewwa la crème, ad s-tt-smireɣ, umbeɛd bac ad tefsi weḥd-s. Attan tura amek i tewwa. Tura ad s-d-ḍeggreɣ tijɣelt-agi n wudi, ad tefsi. Alamma tefsi yakk. Ma tefsi yakk, ad tt-smireɣ. Atan wakka rniɣ-as-d axbiz, yecreb yerkel uxbiz-nni, sirop-nni uqmeɣ-as-t yerkel. Tura ad as-smireɣ waki, ma yefsi wudi. Ad t-smireɣ sufella n uxbiz-agi, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Atan tura ad t-id-smireɣ yakk sufella-s. Ssadleɣ yakk akka. Wa t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Mbeɛd ad nuɣal à la troisième étape. Voilà. Mi semmeḍ ad d-uɣaleɣ tura ɣur-wen. Tura ad uɣaleɣ à la dernière étape. Teḥwiǧem deg-s 200 grammes de chocolat noir. Mina. Yakk yiwet yaourt nature. Ad sefsiɣ sur un bain-marie. Atan uqmeɣ tura di bain-marie. Tuqmem taṭawat n waman, ad ttawlen. Sufella, ad tessefsiḍ, tuqmeḍ taṭawat nniḍen. Voilà. Voilà. Terwiḍ akka kan, ma yefsi ccikula yakk. Voilà. Atan tura tefsi ccikula-nni, tura ad tt-smireɣ yakk fell-as. Tura ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Ama ɣummen yakk les bords-agi. Voilà. Tura tt-ǧǧeɣ ad teqqar. Tura sufella, masalan noix de coco, neɣ kawkaw iẓden, neɣ akka. Ad s-ternuḍ sufella. Wa teǧǧeḍ ad yismiḍ. Teǧǧeḍ ad yismiḍ azal n 2 neɣ 3 n sswayeɛ, ad terrem s afrijidar. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura serseɣ-t 3 heures deg frigo. Semmeḍ, yeṭṭef iman-is mliḥ tura. Ad wen-d-bḍuɣ amurṣu. Il faut ad tsefḍem lmus akka bac ad s-tɛawdem une deuxième fois. Atan tura ɛemreɣ-d, bḍiɣ-d yiwen umurṣu. Atan ɛerḍeɣ-t bnin. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Pour économiser, ur yessexṣar ara bnadem axbiz. Aṭas i la ddeggiren les Algériens axbiz. Ur tettut ara activer la cloche de notification i wakken ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.